Lauschtert nach eng Kéier, Wéi sinn d'Saachen? Ënnersträicht. Eent. U wiem ass et? U mir. Ech hätt gär e Kilo Orangen, wann ech glift. Ass et fir Jus ze maachen? Ech hunn hei extra säfteg Orangen aus Spuenien. Jo, déi huelen ech. Zwee. Bonjour, ech kréie Quetsche wann ech glift. Quetsche si gutt zeideg a fir direkt z'iessen. Gutt, dann huelen ech just en hallwe Kilo. 3. Ech hätt gär Kiischten. Kann ech eng schmaache wann ech glift? Jo, natierlech. Oh, se sinn e bësse sauer, mee ech huelen awer e Pond. 4. Bonjour, gitt mir annerhallwe Kilo nei Grompere wann ech glift. Soss nach eppes? Nee, dat ass alles. 5. Hutt Dir Äerdbier? Jo, mee se sinn e bëssen deier. Am Moment ass net d'Saison vun den Äerdbier. Wéi vill kaschte se? 250 Gramm kaschte 5 Euro. Gitt mir en halleft Pond, wann ech glift.